más divertidos. Miren qué hermosa está esta granja bajo el sol. ¿Listos para la aventura? ¡Vamos! Amigos, aquí está nuestro primer animal, el número 1. Es una gallina. Escuchen cómo cacarea. Esta gallina pone huevos deliciosos que usamos para hacer tortillas o huevos revueltos en el desayuno. ¿Pueden decir conmigo? 1. El número 2 es una vaca. Escuchen su sonido tan fuerte. Me encanta desayunar leche de vaca. ¿Saben contar hasta 2? 1, 2. ¡Wow! Aquí está el número 3. Y es súper divertido. Es un cerdito rosa. Escuchen cómo gruñe. Este cerdito le encanta revolcarse en el barro porque es fresquito y le hace cosquillas. ¿Listos para contar? 1, 2, 3. Llegamos al número 4 y miren qué suavidad. Es una oveja con lana esponjosa. Escuchen cómo dice. Su lana se usa para hacer bufandas y abrigos que nos mantienen calentitos. Vamos a contar. 1, 2, 3, 4. Aquí está el número 5. Y es un pato blanco muy gracioso. Escuchen su sonido. Los patos nadan en el lago con sus patas palmeadas, como si tuvieran aletas. ¿Pueden contar hasta 5? 1, 2, 3, 4, 5. ¡Miren qué fuerte es el número 6! Es un caballo marrón que galopa rapidísimo. Escuchen cómo relincha. Los caballos corren por los campos y a veces llevan jinetes o tiran de carros. Contemos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Llegamos al número 7. ¡Y qué ternura! Son 3 pollitos amarillitos que dicen. Estos pequeñitos siguen a su mamá gallina por toda la granja, saltando de un lado a otro. Contemos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ¡Qué aventura tan increíble, amigos de Rincón Kids! Conocimos a la gallina, la vaca, el cerdo, la oveja, el pato, el caballo y los 3 pollitos en nuestra granja. ¿Contaron hasta 7 conmigo? ¿Cuál animal les gustó más? Den like y suscríbanse para más aventuras divertidas en Rincón Kids. ¡Y hasta la próxima!